Hi everyone, welcome back to my channel. So, my family members khan sob kinika ase? I hope sob manu bhal thakibo na. So, aji bi aro moi Chishi Motors jai kena ase, notun notun aro bike khan ahi kena ase, aro gari bi ahi kena ase. Etu para aro update dibo karne ahishe, ki ki saman ahi kena ase, aro price khan ki ki kina kina ase, etu sob update dibo. Aro thank you so much, moi la viewers khan ke bishi bhal response dia karne na, apni khan la support pa nimite thanks di ase. Aro enika Naga entrepreneurs khan ke support kuri thakibo koina janai di ase. So, etia location khan aro apni khan ke details di dibo de ekbar de. Chishi Motors, apni khan contact number bi yate ase, apni khan yate contact kuribo paribo. Ena kuri kena aro apni khan ke etu Tilicho para aro Zeliangrong para ahile Thaiko Block side ase, etu la osor te Indian Oil petrol pump ase, aro etu ja time te, etu para ola time te, rasta te etu la side te ase tyre dukan plus bike khan la. So apni khan ke etu price khan ekbar jai kena dikhai dibo de. So apni khan distilled water khan bi lobole ase koile toh na, carton carton te ase, apni khan ahi kena lobo paribo distilled water khan bi de. So etia ami khan late. So apni khan ke etu Yamaha khan la ase. Apni khan ke ekta ekta kurina dikhai dibo. Etu toh Assam registration ase, apni sabo pare de. Condition khan aro tyre khan pura brand new ase. Tahan pura tyre khan toh notun dhal di kena ase de. Apni khan sabo paribo, tahan pura notun tyre khan dhal di kena ase, apni khan loose khan sabo paribo. Aro etu apni khan ke dikhai dibo, etu Assam registration ase, aro 2023 laga ase koina janai di ase, aro apni khan ke etu price ahi jabo, etu price ahi jabo 1,40,000, aro tate negotiable hobo de koina janai di ase. Etu la aro apni khan Yamaha la ase etu, etu Nagaland registration ase, apni khan sabo paribo, looks khan sabo paribo de. Etu bi tyre pura brand new hal di kena ase, aro etu toh 2021 laga ase, aro 1,25,000 ase koina janai di ase. Etu la aro Yamaha laga ase, etu bi apni khan ke Nagaland registration ase. Aro etu toh 2022 laga ase, aro 1,47,000 ase de. Etu bi tyre khan toh apni sabo paribo, condition pura notun ase, tahan pura dhal di kena ase. Etu la toh Assam registration ase. Ena kurina apni tyre khan bi sabo paribo de, pura brand new ase. Aro etu toh 2022, year 2022 laga ase. Ena kurina 1,40,000 de. Aro etu sob te negotiable hobo. Ena kurina ami khan la aro Extreme la ase, Nagaland registration, aro etu toh 2025, 1,20,000 de, in condition sabo paribo de. Etu ase Royal Enfield, 2022 laga ase, Nagaland registration ase. Ena kuri kena etu 1 lakh, tahan offer rakhi di kena ase, 1 lakh, tate bi negotiable hobo koina janai di ase. Etu la aro apni sabo paribo, Glamour, Hero Glamour, condition sabi. Tyre khan bi notun ase. Aro etu toh 2024 laga ase, aro price toh 80,000, aro etu bi negotiable hobo. Aro etu la te scooty ase, Assam laga, apni sabo paribo. 2020 laga ase. Etu toh asking price toh 50,000, 55,000 ase. Hoile bi etu bi negotiable hobo koina janai di ase. Apni sabo paribo. Etu Rider, apni khan sabo paribo. Rider tu ase, 2022 laga ase, apni khan sabo paribo. Condition aro tyre khan pura takan notun change kuri dise de, pura brand new hal dise, apni khan sabo paribo Rider tu. Aro kun manu etu normal chalabole ase koile tu etu normal mode hobo, aro olop power chalabole ase koile tu etu power mode te ahi jabo de. Apni khan etu tu 2022 laga ase. 2022 laga ase, aro asking price toh 80,000, tate bi negotiable hoi jabo koina janai ase. Etu la aro Royal Enfield ase, etu bi 2022 laga ase, apni khan sabo paribo, pura tyre toh brand new ase. Condition ekbar sabo paribo de. Aro etu laga asking price toh 1 lakh 50 ase. Hoile bi tate bi negotiable hobo koina janai di ase. Etu aro ekta ase, etu ase WagonR 2024 laga ase de. Apni sabo condition tu olop dust khan ase, nohole to brand new ase. 2025 laga ase. Aro etu Nagaland registration ase, apni sabo paribo. Aro etu laga asking price tu 5,65,000 ase, tate bi negotiable hobo. Apni khan bitor te bi sabo paribo, bitor la looks khan. Aro 1 year bi honai de, etu 2024 laga ase, 1 year bi honai hoise. Apni khan sabo paribo de. Pura heavy condition khan te sabo paribo. Na. Etu kun lobo, etu toh loss nahobo. So, ekbar etu laga 2024 laga ase, ena kurina Nagaland registration, 5,65,000 de. To apni khan lobole ase koile to ahi kena etu Chishi Motor te contact kuribi. And thank you so much, kun time la video sai dise, sob ke sob bless kuri dibo. Bye bye.